Teman-teman dan perempuan, ini adalah bunyi katak Borneo yang dipanggil katak ong. Ya, bunyinya sedap kan? Nah, ini dia, kuat lompat ini. Ladies and gentlemen, this is the sound of the frogs of Borneo. No Borneo, particularly in Kinarut. Enjoy the sound of Borneo, tropical garden of the world. Ya, teman-teman dan perempuan, ini adalah bunyi katak ong yang terdapat di Borneo, yang terdapat di hutan hujan tropika Borneo. This is the sound of the frog of Borneo. Hai, kopi senangan kumatoin sanan ngawidi kayu alan sana kudut ongos sagit-sagit teka udah kesari